Shalom dihita amanginang saluhutna. Asa masuk kita tu ulaun nahohom. Jumolomata parade rohatta doho pikirata. Lau mangadop tuha bangsa parasian ni debata. Martangi yang mahita di bagasan rohatta be. Amin. Tapuk kama acara punguan nahohom di bagasan tikion. Marede mahita sian buku ede nomor 440 sia ayat sada sahatu ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Madok mauleate mahamu diamai, naung patauhon hamu majalo tohap di bagasan hati uroni, siteanon ni akka nabadiai. Ainunga di rorohitas yan gomgoman ni hahulumoni, jala di paucat hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Di bagasan ibana adong di hita haluaw ni imahasesaan ni akka dosa martangiang mahita.
Ale amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Madok mauliati dohami tuho sian nasa rohanami. Ay dang hasuhatan holong ni roham tuhami. Disuruh do anakmu nasa sadai tu portibion. Manaon ragam ni si taunon. Haleaon. Isak-isak. Pastap doho tijur pe. Rodi na manaon hamatian lau humokop pami. Asa malua hami siad dosa doho sian hamatian na manoktongi. Rodo hami saunari tujulum. Marhite parningotan ni si taunon dohot hamamati ni Jesus Tuhan nami. Naing uhir turohan nami berni ni si taunan nai. Asa marhite nian uhir turohan nami bernit ni si taunan nai. Jala mabiar hami tumadikon ho. Hupelihon hami madiri nami tuho. Urasi mahami marhite-hite mudar ni Jesus anak mi. Asa tung badia hami. Jala takas malua hami sian gom-goman ni dosa doho hamatian. Amin. Mari demahita. Nungaloja jala maheu tu hatta Jesus Kristus. Dung ditakup ibana dibodari ni ari Kamisi. Dang maradian nasida mangaleai ibana. Marsitutu nasida patubu sitiddangi gap-gap. Asa tung bulus rohani silatus maddabu uhum hamatean. Nung ngaragam dibahen silatus. Didok nuaing paluahon nian. Hape lamgadda do bernit na diahap Jesus. Ditanggali do bajuna. Dilicingi ibana. Nung nga mamuka mabugang pamatang na. Jala mabaor mudar siani. Nung nga dibahen sungsang duri tu si majujung na. Jaladang maralang na sida mga lobuti. Asa doho sian si majujung na mabaor mudari. Dinalam nakok mataniari di ari Jumati. Lamaniak maakabugangi. Mamiring si taunon ni Jesus. Dadalam moru panosak na sida di Jesus. Say songojol manamauwas di mudar na sida sude. Lamgogo tahe na sida madjohon. Asa di parsilakon ibana. Ujung na. Dibuat silatus mahaputusani. Asa di parsilakon Jesus.
nangpe dang hadong salana jala didok ibana lias ibana siani. Marsurak majahudi majalo Jesus dibuat nasida ma Jesus tu Golgata mamolus via dolorosa mamolus dalan si taunon molosongon na labat Jesusi disurahi huhut diod jarhon si pata matinggang ibana jala si pata laos didodoni hau pinor silang nadokdoki ibana nung alam suda gogona ala nilojana dohot alan mudar naung durus yan pamatangna hehe ibana dia pehon silangi tukap ibana muste dang tartuhuk nabe dinaso tolap sabe mabuan ditakup nasida masih Simon Kirene lahu mabuan hau parsilangi tu Golgata dung saha tu Golgata lam gogo mamarsurak akka jahudi saya songon nasobbu pakilalaan nasida mamereng hinaparir si taonon ni Jesusi di Golgata di peakon nasida ma hau parsilangi dungi dia pehon nasida ma di pajongjong ma muse hau parsilangi dia pehon ma Jesus tusi di labang matangan na doho pakna sabur ma mudari di pajongjong ma muse hau parsilangi gatung ma Jesus disi maraburan ma mudar sian patna doho tanganna dak pola makitir pakilalaan nasida di namar sasar mudar sian tangan doho pakna uju dilabakon tu silangi marsurak nasida songon na mangolopon dung jongjong hau parsilangi jalagatung Jesus desi alai anggo Jesus tu hatai bulus dorohana mangauhon sude si taononi nungatakas di lehon ibana dirina hasahatan dinasa si taonon di jolma ala dosa alai dunggaung ibana disilangi dang laos mauhom ibana marsuara do ibana pituhali sian silangi tabi gema suara nai mari demahita. nung ngagatung Jesusi di hau parsilangi. Bohina doho pamatangna nung ngalam mamottar ala nilojana. Laos huhu nung ngagodang mudarna nadurusi.
Deba mudarnay mardekdehan tutano. Deba laos mangipal di pamatangna. Alay laos adong dope na iba rumabaor, songon bogas ni labangi. Dang tarpaydaida sa sitong na bernit ni parniahapan nay. Alay anggo akka na maparsilakon ibanay, songon na hisar dobuhina. Dang tarida idaw na loja na sida, mga kohi doloki. Las rohan na sida, jala sobu pakilalaan na mamereng Jesus na manaon na disilangi. Hape di nasongoni si taonon ni Jesusi. Jala songoni pangalahon ni akka na maparsilakon ibanay. Marsuara maibana, manwarahon suara parjolo sian silangi. Didok. Ale amang, marpamuati roham midanasida. Aydang diboto nasida nabinahin nasidai. Nariko maatong tangiang ni Tuhan Yesus, songon manugoti, nung ngalaho iba na tubalian martangiang sa halak na disi, dung dilehon mangan 5,000 halak, di pamuli na toropi, jala sisyan na pe nung nga disuru iba na pajolohon tubariba, nakok maiba na tudolok, sasada iba na martangiang disi. Martangiang iba na adorang sobongo tu Getsemani. Tuluhali iba na martangiang di Getsemani. Tangiang ido na parjolol ruar sian iba na dunggatung dihaw parsilangi. Tung soboy do abaton ni manang aha parsauran na hasadon na tu amay. Bulus na'y hatani Tuhan Yesusi na madok. Dang diboto nasida na binahin nasida. Dang diboto na toropi haliaon do hapariron na pinamasa nasida tu Jesusi. Dang diboto akamalim do situan na toropi na binahin nasiday. Dang diboto akaparise. Gudang nay tahen na mauto alani portibion. Gudang nay akana marguar bangso ni debata. Akapade agama. Akasipajoloon di masyarakat, doho di sihatoropan na mauto, na jot dang mamoto, manang paula so diboto na binahin na tutuhan Jesus. Alay tunggogodo suara ni Jesus na martangyangi, tangiang pangidoan di hasesaan di dosa dui, mangido hasesaan di dosa di akka na mangaliay ibana, na mangalichingi ibana, neng patar tu saluhu jolma, pabuah hasesaan di dosa do silang ni Jesusi, doho doi hasesaan ni dosaku, dosa muna, dosata, jalo silangi, mangalinggo mingolum, ido mual hanguluan. Mared de mahita. Didong rohana sida iko pasuboko do Jesus tu parjahat jala pardosa. Naing makulipi hajahaton dohot dosa na sida. Di parsilakon na sida do ibana di tonga-tongan ni dua halak parjahat na sumalin. Takas dunyan didok silatus
na so adong dapot sa sala ni Jesus. Takas do mura atusan ni halak babua, si tidang igap-gap do nanidok na sida taringo tutuhan Jesus. Ay didok, dioray Jesus na sida manggarar guguan tu Kesar. Hape takas do didok Jesus, lehon hamu tu Kesar na siyan Kesari. Didok mangguturi ibana di Galilea, Samaria, doho Judea. Hape hadameo do siyan ibana. Alay dibahen na sida akal-akal. Dibahen si pautoto laho paliahon Jesusi. Gabi ditonga-tonga di parjahat ibana di parsilakon. Dang pola majua ibana. Ay nung ngarade ibana di pasobok tu parjahat. Ay nang radedo ibana majalo dosa ni portibion ape tu ibana. Rade ibana gabi dosa nang pe dang mardosa. Radedo ibana sika ni silangi. Nung ngasongoni haradeon ni Jesus. Hape doho do sadasian na targatungi mangaleay ibana. Songon pangaleay ni aka soldadu na pauru-uru ibana. Marsine yang do ibana madok tu Tuhan Yesus. Ay dang Kristus iho, palua madirim nang hamiat tong. Alay laos di hati haido di alusi dongan na targatungi ibana. Didok, dang dihabiari ho hape debata. Atik pera raphona uhum hita. Uhum nati gordo natuhita. Ay tajalo do upani pabahenata. Alay anggo ibana, dangadong diula na soture. Lau suhuk ma didok Jesus, lau suhut ma didok tu Jesus. Oh Jesus, ingot au ia dung sahat to tuhara jaon mi. Di dia dohita noaing, pardosa dohita, rap dohot ho amang, rap dohot to ali inang, doho parjahat na mangaliay Jesusi. Manang rap dohot parjahat na manadda dosana jala pasahat diri na tu Jesus. Dohot ibana hita saunari, rap pita makilala jala mangokku dosata. Asa dohot tita taruli di hata ni Jesus, hatana paduahon jinohon na sian silangi. Situtudo hataku tuho. Sadariodo rap dohot au di paradiso. Marede mahita. Nung alam gali Tuhan Yesus, nung alam suda gogona,
lam manitak muse mohop niari. Dang tartaon mohop na molo tonga ari disi. Maniak ma dihilala Jesus sude pamatang nai. Hape dang tarhahuasa. Soboy humusor tangan na naunghona labang disilangi. Niripu do pak hinahasit nai rohana doho pakilalaan na. Hape toktong do ubal ga holong na tujol may. Ubal ga holong na tuhita. Ubal ga holong na tu inana doho tu sisyan na adong disi. Toktong do ubal ga holong na tujol ma. Ubal ga holong na tuau. Tuhamu. Tuho inang, tuho amang. Ubal ga holong na siyan habebernito ni, dido Jesus ma. Di ma inang anak mi. Huhu didok tu sisiyan nay, di ma inang mi. Di tonga-tonga ni natoropi, adong manang piga paropuan na makaholongi ibana, mangihuton ibana saha tu Golgata. Anggo akka sisiyan na hola si Johannes, sisian haholongan nido na mangihuton ibana tu Golgata. Laudo sude na sida mapurus. Dibereng Jesus do akaparopuan do sisian na sahalaki di tonga-tonga ni natoropi. Dang haabatan na haciti ibana mamereng inana doho sisian nai. Dang haabatan manang aha ibana mamereng au dohot hamu. Suara na parjolo suara tu amay do. Mangodihon akapardosa. Suara paduahon tu akapardosa na manopoti dosa na doy. Mangalehon baga-baga haluaon. Suara na patuluhon tu aka na porsea doy. Padubuhon na sida doho keluarga ni Kristus. Manang akaise na mamereng tu silangi. Manang akaise na patutoru diri tu silang ni Jesusi. Di bagasan ha porseaon. Nung ngagabisada keluarga nasida ima keluarga ni Kristus. Dang tarsuadahon si Maria so anak na Jesus. Dang tarpasiding iba na pakilalaan ni ina pangitubu mamereng Jesusi. Buhado pakilalaanmu inang. Au di pabereng-berek ko. Ridang ni si ubeonmu songoni. Buhado roham amang. Au sura sinuan tunasmu songoni. Say songon sabilu namaneat ate-ate doho pusu-pusu na namasa tu Tuhan Yesusi. Say songon asom na tinetekon tubugar suara ni Jesus tunasida. Alay siyan nasa gogo ni haporseaon ditangihon nasida suara ni Jesus. Ay ola nima dijakon siseani si Maria tujabuna marede mahita. Urang
nungamar saringar sian hau pinor silangi suara hasesaan ni dosa. Nunga tarbege baga-baga haluaon. Nunga dipadiri keluarga na ibaru. Keluarga ni Kristus. Sudei dipatupa Tuhan Yesus adorang sosaha tu hosni ari. Di hosni ari di pukul 12 arian. Makolom masadok portibion. Lo jado akan apistar saha tu tiki hamba juonon. Manakasi ahado namasa ujui. Sangado didok. Gerhana namasa disi. Alaboy do ditotuhon. Nasohea masa gerhana di hati hai. Jaladak ya dope masa. Jaladang boy masa gerhana. Sampai 3 jam. Ay saha tu pukul 3 na makolomi. Atong ahado na masa disi pabahenan ni debatadoy. Ulaon ni debatadoy. Nung nga diapehon sude dosa ni jolma tu Tuhan Yesus. Tongod do akasahi tadi usung ibana. Jala aka pardangolat tadi porsan. Alay ang gorohat tamadok. Di batado na mamitsang, mamukul, dohot pasipal ibana. Hape, ala ni pangalasyota ibana tartulang. Binahen ni hajahatotta ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhitean ni hasonangatta. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Ay odo di patu pade bata. Humokopita gabi dosa ibana naso tumadda dosa. Asa gabi hati goran di debata hita di bagasan ibana. Ala naung di bagasan dosa ibana naso tumadda dosa. Naing paturuhonon di debata na marujung do haholomon do dosa. Jala marujung to hamateon. Laos huhut gabi tarida. Sude makukupi tu Jesus naung gabi dosay. Mata ni aripe, dang olo paruar sinodang na mabahen tarida Jesus naung gabi dosay. Dihilala Jesus do, dadaholan na tinopay songon na marsiding-siding tu ibana. Dihilala do naung ditinggalhon amay ibana. Ay tung so tarpadomudo debata do dosa. Tarpukul 3 di ujung ni haholomani marsuara ma Jesus. Eli, Eli, lama sabaktani. Debataku, debataku. Buasa tung tadi kononmu au. Songoni majorbut ni Panginoon ni dosay. Debata, anak ni debata ditadikon debata. Da ditadikon ni debata dohita ala dosa. Alay ala naung tu Jesus ape dosatay. Gabi iba na ditadikon amay. Asa gabi saor iba na dohot tita. Di bagasan Jesus di padame jala dipadinggan debata dirina do jolma. Jesus do pardame atta, ibana do pardenggan atta. Mari demahita.
macai patardo di saluhut natoro pangajarion ni Tuhan Yesus. Pabuay ibana do silehon hanguluan. Godang do nang paddohan di hatahon ibana laho paadarhoni. Ido nang nahinatahon na tuboru Samariay di nanidok na. Au di botoho basa-basa ni debata, jala au ditadaho na mangido aik inumon sianho, raoloho mangido tu ibana. Dungilehonon na matuho aik na mangulu. Na manginum aik silehonoki, nasotupa mauas be, rodi saliling nililing na. Ay anggo aik silehonoki, gabi mual doi di bagasan ibana, na mabaor saha rodi hanguluan saliling-liling na. Gariada tahe, dadaholan ibana aik hanguluan, alay marparbue doi nang tuak kana porsea di ibana. Ay didok, akabatang ay na mangolu do na mabaor siyan na porsea diaw. Alay, nang peiba na mual hanguluan, nang peiba na batang aik na mangolu, mabaor siyan na porsea di ibana, di johon ibana do siyan hau pinorsilangi, padohan na palimahon. Mauwasaw. Buhado boy mauwas mual hanguluan. Songoni mahacit si taononi. Nung ngatong godang mabaor, jala durus mudar sian pamatangna. Manitta domuse mohop ni matanyari, na mabahen mardikdekan hodok sian pamatangna. Jala laos marsapur dohot mudari. Songoni hacit na, suadong si inumon di tanganna. Tungsura pe adong, soboy bahenon na tu pamatang na. Suadong na boy mangurupi. Sude akka marsitading tu ibana, asing ni akka boru-boru na marhagaleoni. Doho si Johannes sisean haholongan nay. Nang pe mual hanguluan ibana, nang pedang mauas be na majalo si inumon sian ibana. Alay ala ni haci ni si taunon nay, mauas do ibana. Alay, lao suhu do mauas ibana di haroro ni jolma majalo pakkokopon nay. Mauas ibana di haroro ni aka na hinobasan nay. Mauas ibana di haroro ni aka sisean nay. Mauas do ibana di harorota saunari. Mauas do Jesus di harorom inang. Mauas do di harorom amang. Olodoho pasobu uas ni Jesus. Mari demahita. Sa
nungga lambot ari. Lumubi di paretongan ni ari ujui. Di bangso Yahudi, dada pukul 12 borngin mamuka ari na mangihut. Di pukul 6 bot ni ari doi masak. Pukul 6 bot ari nunga dirajumi nasidai ari marsugot nai. Di bagasan haparironi, di bagasan hahacitoni, nunga dihilala Tuhan Yesus, naung sikop di ula ibana, ulaon pakkokoponi. Nunga dihilala naing bongot ibana tuhamatean. Ujung ni uhum ni debata ala ni dosa. Dihilala Tuhan Yesus ma, naung sude sikop di ula ibana. Di jauhon ma sian silangi. Nunga marujung. Nunga marujung parsirangan ni debata doho jolma. Ai di bagasan pakkokopon na pinatupan ni Jesusi, nunga mardomu muse debata doho jolma. Di pakkokopon nai, nunga di padomu debata dirina doho jolma. Nunga marujung huaso ni dosa, nunga marujung huaso ni sibolis. Di bagasan Yesus sude akan aporsea margogo, jala marhuaso, madok laho mahobolis yan labukon. Nunga marujung, laos marlapata dui huhut, nunga ripas, jala sikop holong ni debata mangulo si hita. Nunga sikop jala ripas asini rohana mamornohi ngoluta. Nunga ripas jala sikop jupang hita hangoluan. Ay nunga sikop ruar hita sian hamatean. Nunga marujung lao suhut doi jow-jow tu hita. Nunga marujung panudaliota tu debata. Nunga marujung pamalosotta marsaor dohot debata. Auhon turoham, hacit, parir, pait do di tahun Yesus laho patupai, marede mahita. Nung ngatung loja tu hatay, nung ngatung marsipal ibana, nung ngatung lamsuda gogona, nung ngalobi siyan tulujom ibana gatung dihaw parsilangi. Tugidjang ibana dang marhasakotan, tutoru dang marhapeahan. Ikon lam dirurut pakilalaan na, ay lam rusur pamatang na.
lam maribak matangan na doho pak na pangalabangani. Ruar mamuse mudari siani alay dang apala doras be. Ainu ngalam suda mudar sian pamatangna. Tung sudedo pangotak ni ganup hahacitoni dihilala ibana. Adong dunian nama nurdukon tu ibana anggur namar saur pogu. Na dipake halak ujui sikat ni obat bius asa umiran nian dihilala. Dangolo Jesus majalo ay ikon hilalaon na sude uhum ni debata tudosata di bagasan roha doho pikiran doho pakilalaan na torang dihilala Tuhan Yesus naing marujung ma ngoluna naing pilihonon na madirina tu amay di bagasan roha na torang ibana. Dang boy pangotak ni si taunoni mangagoroha doho pikiran na di parsauran na dohot amay jongjong mahita. Dungi di jauhon Tuhan Yesus ma amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat todiku dung didok songoni tosma hosana. Marede mahita.
Jadi idama laos dinasatok kini maribak mahire-hire na dibagas joroi sian gijang tutoru. Di bagasan hamamati ni Jesusi jupang ma nanidok ni Apostel Petrus. Ay bangso na pinilit do hamu, hamalimon na raja, bangso na badia, home na ginomgoman na, asatung di baritahon hamu denggan ni harohaon ni ibana, naung madjo hamu siyan na holom tuhatiuron halongangani. Lausongonido pangukapon sada ayat onom dido, dijadi hodohita gabe harajaon hamalimon ni debata, dungi humuttal matanoi, marigat madohot akka batu mamak, muka madohot akka tanoman, dungi hehe ma daging ni torop na badia, akka namudum disi. Gabe ruar ma nasida sian akka tanomani, jadi dung hehe Jesus, rodo nasida tuhuta na badiai pataridahon nasida tu torop halak. Di pataridahon nasida do, di pataridahon do disi, ia di hamamate ni Jesusi, nung ngatalu hamatean. Alay di papatari tu portibion, dung hehe Jesus sian namate. Nung ngamate Jesus, nung ngahehe ibana, jalan nung ngamanaik tu bandua gijang. Macenal-nal disi, holong ni tuhatai, paluahita sian dosa dohot hamatean. Dang gatung be ibana nuaing dihau parsilangi, dang jongjong be nuaing silangi di Golgata, alay anggo suara ni Jesus di silangi, ikon toktong marsaringar di tonga-tongata, marsaringar di ngolutta, auhon jala alusi saunari nang tutiki naro, marede mahita jongjong mahita sude.
rumah hita mangidoho di tangiang hatopatai. Alea manami na di banua gica, sai pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di banua tongaon. Lehon matuhamis sadarion hanguluan siapa. Sesama dosa nami songon panesta nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami tugi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago, ay horo na puna harajaon, dohot hagugon, rodi hasangapon saliling nililing na. Didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus, do holong ni rohani de bata ama, doho parsauran di todi porbadiama, hamu saluhutna. Amen. Shalom dihita saluhutna. Mulyate ma amanginang diharoro muna sude, taingot ma dibuha-buhay juk, hari Minggu jam 5 pagi romahita saluhutna. Horas